2 ҫул каялла республикӑра «Ялти фельдшер» программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак таранччен Чӑваш Енре 60 ытла фельдшер хӑйӗн кӗсйине 500 000 тенкӗлӗх хулӑмлатма пултарчӗ. Тӗрев укҫине илекенсем фельдшерпа акушер пункчӗсенче васкавлӑ пулӑшура тӑрӑшаҫҫӗ. Юн пусӑмӗ ӳссе кайнӑ е инкек сиксе тухнӑ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем пӗр тӑхтамасӑр ҫула тухаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ расписанипе тата планпа иртмест. Кашнинче ӗҫре вӗсем кӗтменлӗхпе, ҫӗнӗлӗхпе тӗл пулаҫҫӗ. Апла пулин те сиплевҫӗсене ҫакӑ канӑҫсӑрлантармасть. Ялти фельдшер программӑпа та кунта ӗҫлеме килеҫҫӗ. Пирӗн пӗлтӗр ҫӗнӗ подстанци ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Юлашки 2 ҫул хушшинче эпир 4 тухтӑр тата 16 фельдшер ӗҫе вырнаҫтартӑмӑр. Вӗсен хушшинче пӗр земски тухтӑр тата 8 земски фельдшер программӑпа ӗҫлеме килнӗ специалистсем. Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн тата пирӗн йышша тепӗр земски фельдшер хутшӑнчӗ. Ҫакӑн пек программа малалла та аталанса пытӑр. Ҫак программӑпа ӗҫе вырнаҫнӑ Максим Михайлов фельдшер кунта ҫур ҫул ытла вӑй хурать. Ҫын пурнӑҫне ҫӑлассине ахальтен суйласа илмен Максим. Унӑн амӑшӗ медсестрара ӗҫлет. Шкулта вӗреннӗ чухне каччӑ ӑна ӗҫрен кӗтсе илме час-час кайнине, амӑшӗ ҫынсене сипленине мӗн пӗчӗкрен курнине калать. Ҫакӑ вара Максима хӑйӗн ҫулне те сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑнтарма май панӑ иккен. Медицина колледжӗ пӗтерес умӗн студентсене республикӑра земский фельдшер программа пур тесе пӗлтерчӗҫ. Ҫакӑн пирки илтсен эпӗ Ҫӗрпӳ васкавлӑ пулӑшу подстанцине ӗҫлеме килес терӗм. Мӗншӗн тесен мӗн пӗчӗкрен ҫынсене сыватма ӗмӗтленнӗ. Халӗ эп ӗҫлетӗп те первый курсра медицина факультетӗнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренетӗп. Вӗренсе пӗтерсен эпӗ васкавлӑ пулӑшу службине реанимаци бригадине ӗҫлеме кӗрешӗн. Ҫӗрпӳре Максим сахалтан та татӑ ҫул ҫурӗ ӗҫлӗ. Васкавлӑ пулӑшу кӳрӗ. Килӗшӳпе ку программӑпа ӗҫе вырнаҫакансен 5 ҫул пӗр вырӑнта тӑрӑшмалла. Программӑпа 500 000 пачӗҫ. Штаб дирекци пока паллӑ мар. Шухӑшлап. Укҫана сая ямас. Хальлӗхе ял фельдшерӗ программӑпа ҫулсерен 30 ытла ҫын ӗҫе вырнаҫать. Канаш, Патӑрьел, Шупашкар районӗсем ку енпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫалтан вӗсен йышӗ тата та ӳсме пултарӗ. Мӗншӗн тесен халӗ 50 ҫултан аслӑраххисем те ял фельдшерӗ программӑпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ вырӑнти кадр ыйтӑвне татма пулӑшать те. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Богдана Дойникова, Валерий Резюков.